Муха цӀандийр ду те шен марха бусалба стага хилла болу эшамах, сакхтах? Иштта муха хазахуьйтуьйтур ду те миска нахана, къен нахана, церан самукъадер долуш, Ӏийд дийнахь хьан самукъа ма-даллара, хӀокху асаран ойла елахь. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано фард дина тӀедиллар боху цо закатул-фитр, мархан сахьаш. Марха хьан цӀандеш, хьоьгара дийлина долу сакхташах, къиношах, иштта къен нахана яам хир йолуш цу сахьашах. И мархин сахь ваджиб ду-кх иза дӀадала хӀора бусалба стагана тӀехь, шена тӀера а, шен, ша нафакъа латтош болу нахана тӀера, зуда хуьлийла я бераш хуьлийла. Нагахь санна совдаьлла хӀума далахь цунна яамах, кхача совбаьлла балахь цу дийнахь, и дӀабалар ваджиб ду цунна тӀехь. Иштта бехкам а бац, и сахь дӀалушчу хенахь цхьа билггала барам хила беза аьлла и даьхнех. Делахь ваджиб дерг хӀун ду, хӀора стагана тӀехь цхьа соӀ барам бу иза, ши куьг вовшах тоьхна цу чохь хьагулйина долуш долу ялта ду-кх иза, хурма хуьлийла иза, я дуга хуьлийла иза, я кхоьш хуьлийла иза, я гречка хуьлийла иза. Ибн Ӏумарс дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, фард дина тӀедиллар боху цо мархин сахь цхьа соӀ барам хурманах, цхьа соӀ барам мукхах, лайна тӀедиллар цо, иштта маьрша волчунна, боьрша стагана, зудчунна, жимачунна, воккхачунна, массо а бусалба нахана тӀеязйира цо. Иштта амар дира Делан Элчано и дӀадала миска нахана, нах ламазе арабовлий. Иштта ваджиб хилла тӀедужуш ду иза малх чувуьззинчул тӀаьхьа, тӀаьххьара дийнахь Рамадан баттахь. ГӀолехь дерг хӀун ду, и мархин сахь ахь дӀадалар, хьо ламазе, Ӏийд ламазе хьо аравалале, и гӀолехь дерг ду. Нагахь санна цхьа де я ши де хьалха Ӏийд далале, и мархин сахь цо дӀалохь, иза мегаш ду хьуна, 28-гӀа буьйсанна цо и дӀалохь. Вайна ма-хаъара, мархин бутт 29 я 30 де хуьлу, и дӀататта а мегар дац цо, и сахьнаш дӀа ца луш, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа дӀалур ду аьлла, эцу хене дӀататта йиш а яц цунна. Милла а валахь, Ӏийд ламаз далале и мархин сахь дӀаделла воцург, цо къа латийна, нагахь санна цунна цхьа бехказло яцахь. Иштта цунна тӀехь ваджиб а ду хьуна иза, декха а деза цо иза, сихо ян еза и дӀадаларехь, даггара цӀена ниятца, АллахӀера йолийра са а туьйсуш. АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «ХӀай ийман дилла нах, харжийлаш, боху АллахӀа, шен новкъахь. Ша делла долуш долу ризкъанах шен новкъахь дӀахьажадеш хилалаш. Шена чохь йохк-эцар а доцуш, доттагӀалла а доцуш, шафаӀат хир доцуш долу де шуна тӀекхачале. Ца тешаш берш шеца керстаналла деш болу нах, уьш боккъала а зуламхой ма бу, боху АллахӀа».